9 sur 1, au chef des chantres. Sur plus grand que. Psaume de David. 9 sur 2, je louerai l'Éternel de tout mon cœur, je raconterai toutes tes merveilles. 9 sur 3, je ferai de toi le sujet de ma joie et de mon allégresse, je chanterai ton nom, Dieu très haut. 9 sur 4, mes ennemis reculent, ils chancellent, ils périssent devant ta face. 9 sur 5, car tu soutiens mon droit et ma cause, tu sièges sur ton trône en juste juge. 9 sur 6, tu châties les nations, tu détruis le méchant, tu effaces leur nom pour toujours et à perpétuité. 9 sur 7, plus d'ennemis. Des ruines éternelles, des villes que tu as renversées. Leur souvenir est anéanti. 9 sur 8, l'Éternel règne à jamais, il a dressé son trône pour le jugement. 9 sur 9, il juge le monde avec justice, il juge les peuples avec droiture. 9h10, l'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. 9h11, ceux qui connaissent ton nom se confient en toi. Car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. 9h12, chantez à l'Éternel, qui réside en Sion, publiez parmi les peuples ses hauts faits. 9h13, car il venge le sang et se souvient des malheureux, il n'oublie pas leurs cris. 9h14, aie pitié de moi, Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, enlève-moi des portes de la mort. 9h15, afin que je publie toutes tes louanges, dans les portes de la fille de Sion, et que je me réjouisse de ton salut. 9h16, les nations tombent dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied se prend au filet qu'elles ont caché. 9h17, l'Éternel se montre, il fait justice, il enlace le méchant dans l'œuvre de ses mains, jeu d'instruments. Pause. 9h18, les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. 9h19, car le malheureux n'est point oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à toujours. 9h20, lève-toi, ô Éternel. Que l'homme ne triomphe pas. Que les nations soient jugées devant ta face. 9h21, frappe-les d'épouvante, ô Éternel. Que les peuples sachent qu'ils sont des hommes, pause. Psaume chapitre 10, pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant dans son orgueil poursuit les malheureux, ils sont victimes des trames qu'il a conçues. Car le méchant se glorifie de sa convoitise, et le ravisseur outrage, méprise l'Éternel. Le méchant dit avec arrogance, il ne punit pas. Il n'y a point de Dieu, voilà toutes ses pensées. Ses voies réussissent en tout temps, tes jugements sont trop élevés pour l'atteindre, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne chancelle pas, je suis pour toujours à l'abri du malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et de fraude, il y a sous sa langue de la malice et de l'iniquité. Il se tient en embuscade près des villages, il assassine l'innocent dans des lieux écartés, ses yeux épient le malheureux. Il est aux aguets dans sa retraite, comme le lion dans sa tanière, il est aux aguets pour surprendre le malheureux, il le surprend et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se baisse, et les misérables tombent dans ses griffes. Il dit en son cœur, Dieu oublie. Il cache sa face, il ne regarde jamais. Lève-toi, Éternel, ô Dieu, lève ta main. N'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, tu ne punis pas? Tu regardes cependant, car tu vois la peine et la souffrance, pour prendre en main leur cause, c'est à toi que s'abandonne le malheureux, c'est toi qui viens en aide à l'orphelin. Brise le bras du méchant, punis ses iniquités, et qu'il disparaisse à tes yeux. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité, les nations sont exterminées de son pays. Tu entends les vœux de ceux qui souffrent, ô Éternel. Tu as fermi leur cœur, tu prêtes l'oreille. Pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Psaume chapitre 11, au chef des chantres. De David, c'est en l'Éternel que je cherche un refuge. Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes, comme un oiseau? Car voici, les méchants bandent l'arc, ils ajustent leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'ombre sur ceux dont le cœur est droit. Quand les fondements sont renversés,
le juste, que ferait-il? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône dans les cieux, ses yeux regardent, ses paupières sondent les fils de l'homme. L'Éternel sonde le juste, il est le méchant et celui qui se plaît à la violence. Il fait pleuvoir sur les méchants des charbons, du feu et du soufre, un vent brûlant, c'est le calice qu'ils ont en partage. Car l'Éternel est juste, il aime la justice, les hommes droits contemplent sa face. Psaume chapitre 12, 12 sur 1, au chef des chantres. Sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. 12 sur 2, sauve, Éternel. Car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. 12 sur 3, on se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. 12 sur 4, que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance. 12 sur 5, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous, qui serait notre maître ?» 12 sur 6, parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent, maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. 12 sur 7, les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et cette foi épurée. 12 sur 8, toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. 12 sur 9, les méchants se promènent de toutes parts quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme.